Yn dilyn buddsoddiad sylweddol yn ein rhwydwaith teledu Cylch Cyfyng neu CCTV, wy'n falch iawn i gyhoeddi bod yn camerâu technoleg uwch newydd bellach yn weithredol. Golyga hyn bydd y Cyngor, Heddlu De Cymru a gwasanaethau y gyfwng eraill yn gallu ymateb yn gyflymach i ymddygiad gwrth-gymdeithasol. Ar hyn o bryd, mae'r camerâu yn dangos canol trefi Phort Talbot a Castell-nedd, Glanmor a Barafan a Llansawel. Mae'r buddsoddiad yn ein gwasanaeth CCTV wedi darparu camerâu newydd o ansawdd llawer uwch na'r hen rai. Rydym hefyd wedi dychwelyd at fonitro 24 awr pob dydd gan staff y Cyngor ac ehangu ar ardaloedd a welir gan y camerâu. Mae CCTV yn chwarae rhan bwysig wrth atal troseddu, lleihau ymddygiad gwrth-gymdeithasol, helpu i ymchwiliadau'r heddlu a gwneud canol yn trefi yn fwy diogel. Nawr fod gennym ein rhwydwaith yn hunain, gallwn ystyried posibiliadau eraill i'r dyfodol. Mae'r Cyngor yn ymroddedig i chwarae rhan i gadw pobl yn ddiogel ac atal a datrys troseddau. Diolch yn fawr.